Chipani cha Malawi Congress Party chinachititsa msonkhano wa atolankhani kumene kundi kulilongwe ku headquarters ya chipani chimenechi. Ndiye pa msonkhano umenewu tinaona ndithu kuti kunali akuluakulu aku chipani chimenechi kuphatikizapo a Vitumbiko Mumba amene kuti ndi running mate a Lazarus Chakwera. Ndiye tinaonanso ndithu kunali a Richard Chimondo Banda, a Sam Kawale, a Jessica Bwira, tinaonanso ndithu a Kenneth Sonda ndi kagulu kawo kumeneko. Ndiye pa msonkhano umenewu akuti ndithu amafotokoza nkhani zokhuza ndi chisankho. Tate ntune zimene anayankhula makosana amenewa kumapeto kwake ndithu tipite ndi nkhani yathu. Nkhondo ya madrones ndikumvana koma anabwera ndi yani nkhondo ya chani kuvota ndi ufulu wanu ndipo tikuthokozeni makamaka Malawi nonse posunga bata ndi mtendere kuyambira siku lovota mpaka lero lino. Ndipo Malawi aliyense wakufuna kwabwino akufuna kuti process yonse mpaka na kulengeza zotsatira za zisankho zikhale molondola malamulo a Malawi. Tithokoze ameki amene pakali panopa sakutekeseka iyayi asiyana ndi ena aja a 2019 ndipo mtsogoleri wawo pakali panopa ukutisangalatsa popeza ndi odekha komanso olimba mtima. Koma chokhumudwitsa tonena kuti pali upandu wina umene taupeza andi upandu umenewu utha kusokoneza zotsatira za masankho. Akufuna kuti anthu ena akufuna kuti chifuniro cha Malawi chisachitike. Fellow Malawians, such elements cannot be left unnoticed, unconfronted, and unexposed. This is because they hinge so much on discrediting the credibility of the election. Koma tiuze mtundu wa Malawi kuti panali ma presiding officers ena komanso ma constituency returning officers ena amene pakali pano ena ayo 8 agwidwa kale ndi apolisi. Ndipo amene pakali pano ali muchitokolosi akulu azambiri zedi. Taziona izi pa statement imene apolisi atulutsa pompano. Iwowa amapanga za chinyengo zokomera mtsogoleri wina amene amapanga nawo masankho apopsana pa udiro wa president. Sizokhazo yayi komanso ma MPs ena ngakhale kumene amapita chipongwe. Tithokoze Amalawi ofuna kwabwino amene akutipasa maumboni ndiponso kupanga expose these evil, devilish, barbaric and patriotic acts. Pali maumboni ambirimbiri nkhani amene anthu athu ku Party Center ayika pamodzi, ndipo madzulo ano tapanga lodge complaint ku Malawi Electoral Commission. Complaint imeneyi tikuwauza umboni umene taupeza kuti aunikire bwinobwino zotsatira za masankho amene makamaka kuchokera maboma angapo amene tapezako maumboni ochuluka. For example, I don't know, I'm not going to display hapa. Tapanga display Zamangochi West. Can you zoom? Berere. Yoyamba hiki.
Chimbanemo. Mulati muone hapa akapita mtalika hapa 21,000. All together. 21,000. I'm going to lose 12,000. But on the 21, you 12. Asana pange verify komanso physical audit ya ma ballot papers komanso tally sheets. Member of the political party. Chabwino taona pamenepo tawamvanso pamene akuyankhulira pamenepo kuyankhula ndithu madandaulo awo okhuza ndi chisankho nde mukamvesera bwinobwino akunena zonoti ku madera ena ndi akuti no akuti ma tally sheets amapangidwa tempered ndi cholinga chofuna kukokera candidate wina wake nde akutchula ndithu kuti kumangochi ndi kumene ndithu anapanga notice kuti ma tally sheets amasiyana ma figures ndoti ma figures a anthu amene alembesa kumeneko komanso amene ndithu anapezeka pamenepo amakhala kuti ndochuluka ndipo osati zimene tinaona ndithu kuti wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission anachitisanso msonkhano wa atolankhani ndipo pa msonkhano umene atafunsidwa mafunso ndi atolankhani makankhani okhuza ndi kusinthidwa kwa mafiga ngati umeko nde anayankha kunena zonena kuti mafigures ayenera kusintha ndithu makapotsatira ndithu kuti anthu ena ake anapangidwa ma transfers ndi ma transfers amenewo malo ngati amenewo anthu ndithu maina mafigures akuyenera kukwera imene complaint yawo imene akuti akapereka ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission ndi kuti apapo mwachizukire ayankhiratu pamenepo ndakumabwera ndi nkhani kunena zonena kuti akuti ndithu kulilongwe amanga anthu ena ake amene akuti akupereka umboni kuti amapanga za chinyengo makakupanga temper ma figures kumene kulilongwe ku Nkhoma uku nde zimenezi akupanga male ndi zimene zakukayikira zakumangochezo kanoni mmene ayankhulira amene anabera mtalimanja ndi kuti no apapa umboni weniweni ogwirika ndi kuti magayizi amene alibe komanso ngati akudandaula zoti abedwa chisankho iwo ndithu ndi amene ali mboma tithaona kuti ali mboma pale panopa ndi amene ndithu anali ndi state machinery komanso kumene amakavota anthu kumadera maka amene akukayikira kuti kunachitika za chinyengo kodi kumene kunalibe ma party monitors ndi opposition ngakhale ndi mphamvu kuposera akulamula chilungamo nchonena kuti makosana amene akukanika ndithu kuvomereza kuti zinthu zasokonekera zinthu sizinayendere aluza chisankho chimenechi ndi chifukwa ndithu akubwera kumachita ma press briefing ngati amene opanda tsogolo ngati amene opanda mutu chifukwa tikatenga ndi zotsatira za chisankho zomwe ndithu bungwe la Malawi Electoral Commission akulengeza komanso nyumba za ulusankhani akulengeza zikuonesa ndithu kuti achipani cha DPP mosogozera ndi Arthur Peter Mutharika ndi kuti ndi amene ndithu akuchita bwino tatiye tione zimene azodiaki anayankhula pa nkhani kuyikira umboni kuti Peter Mutharika ndi kuti akusogola ndithu pa chisankho chimenechi. Zotsatira zosatsimikizika za chisankho cha lachiwiri zikupitirira kusonyeza kuti Peter Mutharika DPP akutsogola pa chisankho cha president mabungwe omwe saboma apempha MTF ndi apolisi kuti akhwimitse chitetezo pomwe Amalawi akudikira. Chabwino taona pamenepo tamvanso pamene ayankhulira pamenepo zimezi ndithu ndi umboni kuti DPP zawachitira bwino komano awa akukanika ndithu kuvomereza komano chifukwa chani akukanika kuvomereza amenewa ndi chisimikizo kunena zona kuti anthu amenewa ndi kuti china chake sanayendese bwino pa nthawi imene anali mboma amachita zinthu zosalongosoka ndifeke akuopa akuchita mantha kuti kodi akatuluka mboma kodi zizikathira bwanji milandu imene ankapalamula ija zizatha bwanji. Mwene maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zimachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.